Shiga yung gun jaw nga ai nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga. Mat shata 26 ya, kap shata 6 ta shata 7 matsat ya shana lu la da shiga ni hpe ngai Lang Yaw Yung kawn tang madun sa wa na nngai. KIA masat 5 dap ba, masat 3 dap dung ginra, Sadung ginwang, Gara Yang ginwang daw, Prang Yang ninghtawng kata, Jamga mare grup yin kaw Mat shata 26 ya jahpawt, 5:30 chyen AM grup yin aten, KIA pawng hpawm hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumshem dap ni gasap poi byin ai lam nga ai. Myen hpyen gumshem dap ni kawn KIA pawng hpawm hpyen hpung ni shara la nga ai Jamga mare grup yin de hpyen kasu shang wa ai majaw, KIA pawng hpawm hpyen hpung ni hkap shingla gap gasat ai kawn, gasap poi byin wa ai re hpe shawng lam lit nga salang ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw ndai laman Waimaw ginra mayan Lamyang hte Makau grup yin hkan hpyen kasu hkawm ai lam ni laklai nna galaw nga ai re majaw, matut nna mung gasat galam majan byin wa mai ai lam mung masa hpyen masa maram masam ai ni tsun nga ma ai re. Danai Lidu lam hte Hpakan lam mayan de mung Myen hpyen gumshem dap hte Pyithu Sit pawng hpawm hpyen hpung ni hpyen n-gun jat, hpyen kasu hkawm ai majaw, KIA pawng hpawm hpyen hpung ni hte gasap poi byin ai lam nga ai sha n-ga, ya aten du hkra hpyen masa naw shaja hkat nga ding yang re hpe matut sagawn chye lu ai. Hpimaw ginra kata nambat langai lang galaw ai mare shanglawt woi awn komiti wunkat hpe Hpimaw ginra up hkang rung kaw Mat shata 24 ya shani hte 26 ya shani lahkawng ya tup galaw la lu sai lam na chye lu ai. Wunkat hta ninghtawn buga up hkang lam hpe salang kaba Labau Bawm Ying dip komiti amu madu sharin ya ai rai nna, rung hkri dun lam, jahpan jarang hkrang, rung laika ka htung ka lai ni hpe salang kaba Luksing Sau Bawm, Hpimaw ginra up hkang du kawn sharin ya ai lam chye lu ai. Wunkat hta Hpimaw ginra up hkang gaiwang kata na, Laigam mare, Lungnaw Jang mare, Hpimaw mare, Htangdung mare, Galam mare na, mare shanglawt woi awn komiti salang ni yawng marai 50 jan shanglawm sharin hkaja la lu sai lam chye lu ai. Mung myit sinli ga Namhpaka mare kaw Mat shata 26 ya shani hkying 1 PM aten hta mung shawa marai langai, Myen hpyen gumshem dap kawn hkam da ai bawm ngam kabye kapaw la ai lam nga ai hpe na chye lu ai. Khalaya 45 kawng kaw Myen hpyen gumshem dap kawn hkam da ai bawm dingsa kabye kapaw la ai majaw, Namhpaka daw 2 na asak 63 ning re ai salang Gaw Gya Chyang a lahkra lagaw daw mat ai lam chye lu ai. Lai wa sai 2024 ning January 26 ya shani KIA kawn padang dip zing la lu sai Khalaya 45 kawng hte Khalaya 123 Myen hpyen gumshem dap makau mayan de mung shawa ni hkawm sa hkawm wa galaw ai lam n galaw na matu, sai ang ai lit nga salang ni kawn mung sadi jaw ndau da ai lam nga ai re. Bawm kabye gala la ai salang wa gaw ya aten Namhpaka mung shawa tsi rung kaw si si hkam la nga ai lam matut sagawn chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn hkam da ai bawm kabai makoi da ai machyu pala ni a majaw mung shawa asak si sum ai sha n-ga, nga dusat yam nga ni mung bawm kabye kapaw nna si sum ai mabyin ni law nga sai lam shi sawk kalang shiga jaw da ai re. Hukawng ginwang, Dumbang ginwang daw Lawa ninghtawn Lawa mare kaw, Mat shata 25 ya shani KIA pawng hpawm hpyen hpung hte Myen hpyen gumshem dap Pyithu Sit pawng hpawm hpyen hpung ni gasat galam majan byin ai hta, mung shawa langai hkra hkala hkrum ai lam nga ai hpe na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap pawng hpawm hpyen hpung ni Mat shata 25 ya jahpawt, hkying 10 AM aten, lahkawng maga gap hkat ai kaw, mare kata de laknak kaba 60 mama gap bang dat ai majaw, mung shawa la langai kan kaw hkra hkala sawng ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Ya aten Lawa mare kata Myen hpyen gumshem dap hte Myin Ze Dan Pyithu Sit hpyen hpung ni masha n-gun 200 daram hte shara jahkrat nga nga ai majaw, Lawa mare masha ni hpyen hprawng koi yen hkawm nga ai lam matut sagawn chye lu ai. Ya na zawn, Danai Lidu lam ntsa na, mare kahtawng ni hta gasat galam majan laja nga ai aten, mare nga mung mare masha ni, lai wa lai sa mung mare masha ni hpe mara kata rim ai lam ni galaw nga ai re hte, lai wa sai Mat shata 25 ya shani lu rim da ai mung shawa ni hpe ya du hkra shiga n na ai lam, ndai laman hkawm sa hkawm wa sadi maja nga ra na lam mung, shi sawk sinna shi shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai mungchying mung shawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.